Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Keitou vakabula, keitou veikidavaki tale yani ena dua na mataka ni siga vou. Dua tale na macawa vou ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Au vakabauta ni kemuni na dau sema tiko mai, veiciqomi tiko mai na iwase ni gauna oqo. Ena gauna tiko ni masu vakatokai tiko na Miracles Do Happen, mai na aua ni 11 ki na 12, mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai. A isevu tiko ni noda vanua ena station retio yaloyalo na Mai TV na mataka vinaka oqo. Sa vakabula, veikidavaki tiko yani vei kemuni na noda, o ni dau vakamuria tiko mai, ni dau sema tiko mai, vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa. Na yasana e 14, kemuni tale ga na lalai ena matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Ena mataka nikua au sa vakabula, veikidavaki tiko yani, yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Sega tale ni guilecava meu vakatetea na veikidavaki ena noda matanitu levu, na Peresitedi, nomuni vuvale, na Prime Minister, nomuni vuvale. Vaka tale ga kina vei kemudou na lewe ni Cabinet Ministers kei na nomudou dui vuvale. Kei kemuni tale ga na lewe ni to ni veisaqa kei na lewe ni palimedi taucoko, nomuni vuvale. Vakailesilesi ni veiqaravi, na kabani se na tabana ni matanitu, sa vakabula, veikidavaki tiko yani. Vei kemuni sega ni dau calata na gauna ni veisemati, na gauna ni veimasulaki vaqo ena veisiga taucoko sara, vakabula, veikidavaki tiko yani, na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Au vakatetea tale tiko ga na veikidavaki ena loma ni lotu Jisu, na taba ni were duidui, ena lotu vaKarisito. Vei kemuni na tabana levu kei na tabana ni Penitiko, kemuni na kena veiqase levu, vaka tale ga kina na qase levu vakatawa se qase levu veivuke, se na ivukevuke ni qase levu, kemuni na veitalatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikorokoro, na dauvunau, siga dina, siga tuberi, liuliu ni veimataisoqosoqo ena soqosoqo lotu vaKarisito, ena taba ni were duidui, sa vakabula, au veikidavaki tiko yani, vinaka vakalevu na qaravi tavi, vinaka vakalevu na cuqeni itavi tiko, kei na mamakutu kei na veiqaravi levu e vakayacori tiko ena mataka ni siga nidai. Sa vakabula tale ga yani na taudaku kei Viti, vei kemuni na lewe ni vanua ko Viti, o ni sa lewe ni vanua tudei, ena vanua cava o ni sa lai tiko kina, ena gauna cava ga se na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, kemuni tale ga ni gole vagade se ni gole vaqito, gole vakacakacaka. O ni sega ni dau calata na gauna vinaka vaqo, ni sema tiko mai na ivolamata, na vanua ni sema tiko mai kina, keitou sa vakabula, veikidavaki tale ga yani ena vanua ni sema tiko mai kina ena mataka nikua. Loma beka ni nomuni vale, se loma beka ni motoka, se vanua beka ni cakacaka, na vanua cava ga, sega ni se lekaleka na liga ni Kalou oqo me dodo yani, me ni veivakabulai. Sega ni dudu na daligana me rogoca na noda masu kei na noda tagi, ra veiwekani, ena mataka ni siga nidai. Taudaku kei Viti, na vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Esia, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, na vanua levu ko Australia kei Niusiladi. Vaka tale ga kina na veiyatu yanuyanu ena wasa Pasifika, da sa vakabulataki taucoko, da sa kidavaki taucoko ena mataka nikua. Na yaca mana, na yaca qaqa, na yaca talei se bera ni se bau veisau, na yaca i Jisu Karisito, ena mataka ni siga nidai. Au vagolea tiko na vakavinavinaka ena management ni Mai TV, Mrs Vulaono, vaka tale ga kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei na nodratou bula vakailesilesi ni Mai TV, na kena biu vakatikitiki dua na ituvatuva vaqo, me rawa kina na veinanumi, vei ira tiko na kawakawa, me rawa kina na veimasulaki kei na kauwai tiko tu na bula. Sa vakavinavinakataki tiko kina na management ni Mai TV ena dua na aua vaqo, ena kena rawa ni nanumi tiko na veiwekani lomani ena vakasama ni masu. Sa ka talei, sa dokai ga, sa rokovi tiko na Kalou ena nanuma levu ya kei na yalo savu kei na yalo ni loloma e rawa ni nanumi tiko Viti ena vakasama ni masu ena mataka ni siga nidai. Au vagolea tale ga na vakavinavinaka, kidavaki tale tiko ga na nodra bula na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui. Bulabula vinaka tiko ena vuku ni nodra dau rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu kei na nanumi tiko Viti ena kena veiwekani kei na kena kawatamata. Sega ga i Viti, taudaku tale ga i Viti. So sa mai vakabulai, e so sa mai rawa tale na veilesuvi vakavuvale, so sa mai rawa na cakacaka, so sa ra mai bula mai na tauvimate lelevu. E rawa tiko ga na kaukauwa mana ni Kalou, na kena vatavata mai Viri, solia tiko na Kalou na kena ilesilesi ena mataka nikua kei na veigauna kece, na kena vatavata me iki na veiqaravi. Sa ka levu na vakavinavinaka, doka, rokovi tiko na Kalou ena vuku ni vakasama e biuta vua na nodra bula ni veiliutaki na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena mataka ni siga nidai. Vei kemuni na wekai keimami, baci dua tale kena mataka ni veiqaravi na mataka oqo. Vatavata ni veimasulaki, keitou kena tamata wale ga, keitou mai kena waqawaqa wale ga, na Kalou e nona cakacaka na veivakabulai. Vanua iko dabe tiko mai kina, sega beka na data, sega beka na credit, iko dabe tiko, dabe ena vakabauta, dabe sara ena vakadinata na Kalou. O koya e Kalou ni veitabatamata kece ga, o koya e Kalou ni veitabagauna kece ga. Sega ni dua na ka e dredre vua ena mataka ni siga nidai. Ni bera ya, au na kidavaka mada na nodrau bula noqu itokani, keitou lesi vata tiko mai me keitou mai veiqaravi ena vatavata oqo ena mataka nikua. Au na kidavaka tiko na bula ni tala qase Jone Vereivalu. Era veiqaravi tiko na wasewase levu o Tailevu North mataka nikua. Ni bula vinaka tala qase John. Vakatale kina na bula i tala qase Manasa Kikau. Era veiqaravi tiko na wasewase levu ko Bau ena mataka nikua. Ni bula vinaka tala qase Manasa. Vakabauta tiko ni na vakarautaki tiko na bula ni veiqaravi ena mataka nikua. Da na vakavinavinakataka tiko na Kalou ena aua vinaka oqo. Na veiwekani, me vaka vakaraitaki tou mada tiko, au kila ni sa lako tiko qori na mata ni screen na naba mo ni na qiri tu mai kina na landline, na 3317199. 3317199. Ya na landline, mo qiri tu mai na loma ni aua ni masu oqo, na 11 ki na 12. Rawa ni qiri tale ga se o text mai na Vodafone na 9274877. Vakatale ga kina na 7243909 ena talevoni na Digicel ena mataka nikua. Ia, ni bera ya, na matai tiko ni wavoki ni masu, na vunau, na lotu kei na matanitu. Ni na oti ya, sa na qai tekivu dola tiko na laini, sa qai ciqomi tiko na qiri, me vaka ni vakavakarau tiko mai kina me na tavusoi ena mataka ni siga nidai. Au sureta tiko na bula i tala qase John me na liutaka tiko vei keda na kena masulaki na ulutaga ni vanua. Tarava tiko na tala qase Kikau ena matanitu, au na qai mai vakacavara tiko ena ulutaga ni lotu ena mataka nikua. Da sa goleva mada na Kalou ena masu. Jiova na neimami Kalou, na Tamai keimami e lomalagi, keimami vakarokorokotaki kemuni tale ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka ni keimami yacova bula mai na iotioti ni siga ni dua na vula. Mi raica na nomuni loloma na Kalou, na ligamuni e dodo, vakatakilakilataki ena draki o ni vakarautaka, liwa tu na cagi, keimami bulabula vinaka tu na luvemuni. Keimami cabeta bula mai e dua na mataka vou me keimami vakavinavinakataka ga kina na neimami Kalou. O ni sa bula tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, sa masulaka yani vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua na neimami vanua lomani o Viti, na vatavata ni veiqaravi ena Miracles Do Happen ena mataka vinaka ni siga nikua. O kemuni na Kalou e kaya na iVola Tabu na Same 24:1. Nomuni Jiova o vuravura taucoko kei na ka kece ga. Na veivanua kei ira era sa tiko kina, wili kina o Viti. Wili kina na 300 vakacaca na yanuyanu, na vanua lomani o Viti, na noqu Kalou, na veiyasana e 14, na veitikina e 195, na veikorokoro taucoko e 1193, na kena veibaravi, na kena veiulunivanua, na veitoka i tua, Tamaqu, na kena veibuca. Au sa vakavinavinakataka vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, na vola i Akeai e kaya ni nomuni na siliva, nomuni na koula. E kaya tale ga na Isikeli 18:4 ni nomuni na yalo ni tamata kece ga. Sa kena ibalebale, Tamaqu, sega sara ni dua na ka e neimami. Keimami lako luvawale mai, keimami na lesu luvawale yani vei kemuni. Tamaqu, na mataka vinaka nikua, na imatai ni ulutaga e dau masulaki tu, keimami na sega kina ni vakacuaca. Keimami na masulaka tiko ga na neimami vanua lomani o Viti vei kemuni. Masulaki nodra bula taucoko na yasana e 14. Yasana vakaturaga o Lau. Yasana vakaturaga o Lomaiviti kei Kadavu. Yasana vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vinaka vakalevu tale ga na noqu Kalou na yasana ko Ba kei Ra. Nadroga, Navosa, Serua kei Namosi. Sega ni guilecava, Tamaqu, na yasana o Tailevu, Rewa kei Naitasiri. Vinaka vakalevu, Tamaqu, na tolu na matanitu. Matanitu o Kubuna, na matanitu vakaturaga o Burebasaga, kei na matanitu veiwekani na Tovata. Sa masulaka yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Sega ni guilecava na yanuyanu vakaturaga mai Rotuma, Rabi kei Kioa, ena mataka vinaka ni siga nikua na neimami Kalou. Tamaqu, keitou sa masulaka yani vei kemuni na vanua oqo o Viti ena siga levu vinaka nikua. Masulaka na veidela ni vanua mamaca, na maliwa lala, na veiuciwai, na wasawasa taucoko, na 200 na maile na exclusive zone ni vanua lomani o Viti. Keimami sa masulaka vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, nomuni dra, na kaukauwa ni nomuni dra Jisu, ubiraka, kavataka vakadua kina na vanua oqo o Viti ena siga nikua kei na veigauna kecekece ga. Cakacaka ni butobuto e tu na dela ni vanua oqo, Turaga, sega ni dua na ka e vunitaki rawa vei kemuni. Keimami sa masu, keimami kerea ga vei kemuni na Kalou, nomuni kaukauwa, na dra i Jisu, ubiraka kina neimami vanua. Masulaka tale ga na nodra bula era veiliutaki na yasana e 14 neimami vanua. O ira na turaga bale, o ira na marama bale, Turaga, o ira na bulou, na adi, o ira sa digitaki mai vei kemuni. O ni sa vakabauti ira na Kalou me ra veiliutaki na Kalou ena veitikina, ena veikorokoro taucoko sara kei na yasana e 14 neimami vanua. Keimami sa masulaka yani vei kemuni na nodra bula ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, keimami sega ni kila na veika era lako curuma tu eso. So beka era sotava tu na dredre ni veiliutaki. So beka na itutu se bera tu ni vakatawani na Kalou. Keimami sa masu vua na Kalou e nomuni na lewa. Turaga ni qai toso, ni qai vakacoka na dela ni vanua o Viti ena mataka vinaka nikua. Me soli tu na vuku. Solia vei ira na Kalou na yalomatua mai vei kemuni. Na vuku ni solia duadua ga na Kalou. Na vuku ni solia vei Solomoni. Turaga na Kalou kei na yalomatua ni solia vei ira na nomuni tamata. Ena dela ni vanua oqo o Viti, na vakataotioti ni gauna oqo. Tamaqu sa masulaka na yasana e 14, na kena valenivolavola taucoko. O ira na Roko Tui, o ira na matanitikina, o ira na turaga ni koro, neimami veikorokoro taucoko sara. Sa masu na Kalou na mataka vinaka ni siga edaidai. Na vuku kei na yalomatua duadua ga sa lako mai vei kemuni. O ni na qai solia vei ira na Kalou ena mataka vinaka nikua. Me rawa ni qaravi kina vakavinaka na neimami vanua ka vakauasivi ira na kawa bula ni vanua oqo, era bula donuya tiko na gauna vinaka oqo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sa masulaka na noqu Kalou na vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na tauri Viti tu na Kalou, nomuni na maroroi Viti tu na Kalou mai na cakacaka ni butobuto kece ga, yalo makawa kece ga, na yalo ni qaravi tevoro tu na vanua oqo, na yalo ni sovasova e qona. Turaga na veiyalo makawa mai vei ira neimami qase. Turaga e kaya na tamata ni Kalou o Pita, keimami sa sega ni voli ena veika e caca wale, se koya na siliva kei na koula, se mai na ivalavala sesewa mai vei ira neimami qase. Keimami sa voli ga Turaga o Viti sa wili tiko kina ena dra talei ga i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni qai ubiraki Viti na nomuni dra savasava ena veisiga kei na veibogi kece ga. Vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni na mataka vinaka nikua. Masu tiko na vakavinavinaka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na iVakabula. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataki kemuni Jiova na mataka vinaka nikua. Keimami laveta vei kemuni Tamaqu na neimami matanitu vinaka oqo o Viti, na kena veiliutaki na Kalou, peresitedi, nodra matavuvale. Bula Turaga na Prime Minister, na nodra matavuvale. 12 Turaga na cabinet ministers, nodra dui matavuvale. Na ciwa Turaga na assistant ministers, nodra dui matavuvale. 21 Turaga na permanent secretaries, nodra dui matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na essential services kece na Kalou Turaga, na mataivalu Turaga Jisu na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga na ovisa na kena veiliutaki na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na tabana ni bokobuka na Kalou, na kena veiliutaki na Kalou Turaga, na navy Turaga na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga ira na cakacaka vakamatanitu, na veitabana kece vakamatanitu na Kalou. Keimami sa laveta yani vei kemuni Turaga, ni solia Turaga na vakatulewa e matau, ni solia Turaga na bula ni rerevaki kemuni na Kalou. Ena vakataotioti ni gauna oqo na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na leaders of opposition na Kalou, kei na members of opposition na Kalou, na parliamentarians kece na Kalou. Sa nanuma na nodra bula, nodra matavuvale na Kalou, ni tara tiko na nodra vakanananu, na yalodra na Kalou. Kevaka e dua na ka Turaga me ra vagolea kina Turaga na nodra vakanananu, na yalodra na Kalou, me ra kila Turaga Jisu ni dua tiko na Kalou na dauniveibuli Turaga, ko ni lewa na ka kece ga na dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga na bosebose ka Turaga Jisu, na kena bosei, na kena liutaki na matanitu vinaka oqo o Viti na Kalou. Keimami sa laveta vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na kena bula vakailavo na Kalou Turaga. Keimami sa laveta vei kemuni Turaga. Nomuni tiko na siliva, nomuni na koula. Me vakararavitaka na neimami bula Turaga, na neimami matanitu vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veikatuba lelevu ko ni na doladolava Turaga na loma ni matanitu oqo o Viti na Kalou. Turaga e cumu aqara na veisei vuravura o Viti Turaga Jisu, keimami sa kila ga na Kalou ni sega tale ni dua na iwali ni neimami leqa na Kalou, na iwali ga ni neimami leqa me keimami dro vei kemuni na Kalou. Ena vakataotioti ni vuravura, na vakataotioti ni gauna oqo na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua. Kemuni na vakayaco ka na Kalou, kemuni na cakacaka mana, cakacaka yaco na Kalou. Nodra bula na veiliutaki na Kalou, na veika lelevu Turaga ko ni na cakava. Turaga na bula vakailavo Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua, na neimami matanitu o Viti na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni vakasucuma na bula ni rerevaki kemuni, ni ceburaka laivi na Kalou na veiyalo cala kece e sega ni vakalomamuni Turaga, na yalo ni dauyalewa, na yalo ni lasa i tuba Turaga. O Turaga Jisu, na yalo Turaga Jisu e sega ni vakalou Turaga. Turaga na cakacaka vuni Turaga Jisu ni tevoro Turaga. Nodra bula Turaga na veiliutaki na veitabana vakamatanitu, sa masu na Kalou me vakasucumi Turaga na mata ni yalodra Turaga na bula ni rerevaki kemuni Turaga. Na bula Turaga ni lomana na nomuni vosa kei na bula Turaga ni lomana Turaga na lewe ni vanua na Kalou. Ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, keimami sa laveta vei kemuni Turaga na neimami matanitu o Viti. Vinaka vakalevu na ceburaka Turaga na veicabocabo ni soro cala e cabo tu Turaga. Cavuti tu kina na nodra bula na veiliutaki na Kalou, sa masu na Kalou, nomuni buka waqa Jiova. Ni vakama, ni vakarusa laivi na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu, keimami na qarauna tiko ga na Kalou. Keimami vakasuka lesu ga vei kemuni. Lagilagi taucoko, cecere taucoko me nomuni tiko ga. Jisu ga neimami isoro vakabula. Dauloloma e duadua ga. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena dua tale na mataka vou nidai. Keimami nanuma kina na nomuni lotu ki vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka Turaga na Kalou ni rawa ni se pamu tiko na uto, drodro tiko na dra, o rogo tiko na daliga, rai tiko na mata Turaga na Kalou. Ena vuravura vakayalo Turaga na Kalou ni keimami yadravaka tiko na ka ko ni kaciva na lotu Turaga na Kalou me tubu kina na cakacaka ni lomamuni. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga, nodra bula na veiqase levu ni soqosoqo lotu ena taba ni were duidui, ko ni sa kacivi ira, ko ni lumuti ira, ni vakaduri ira, me ra veiqaravi, ra veiliutaki. liutaki kina ena mataka vinaka oqo. Au sa masulaka Turaga na Kalou na bula nei Reverend Epineri Vakadewa Vosa Turaga na Kalou na tabana levu na Wesele. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na bula ni veiqaravi. Vinaka vakalevu na bula Turaga na Kalou ciqi ni tavi kei na gugumatua. Vinaka vakalevu na bula Turaga na Kalou ni sagai tiko Turaga na Kalou me tarai cake tiko Turaga na Kalou o na lomamuni ena taba ni were na lotu Wesele ena mataka nikua. Sa masulaka Turaga na Kalou na bula na vunivola levu Reverend Ili Vunisuwai, vakatalega kina na vukevuke ni vunivola levu Reverend Naivalu ena mataka ni siga. Na nona bula na iliuliu ni veivakalotutaki Reverend Iliesa Koroi, vakatalega kina nodratou bula na iliuliu ni veikomiti eso. Sega ni guilecavi kina Turaga na Kalou na bula ni valenivolavola liu na Epworth Arcade Turaga na Kalou se na Epworth House ena mataka nikua. Nodra bula talega na bula ni talatala qase ni veiqaravi ni veiwasewase era sa lesi kina ena mataka nidai. Au sa gole vakadulaka cake talega ki vei kemuni nodra bula na veitalatala ni veitabacakacaka. Nodra bula na ivakatawa, na ilesilesi Turaga na Kalou era sa lesi ni veikorokoro. Nodra bula talega o ira na qase ni koro, o ira na siga dina, siga tuberi, dauvunau, dauvunau vakatovolei, dauvunau yaco. Nodra bula na veiliuliu ni veimataisoqosoqo eso. Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni Turaga. Sa balavu na toso na veitabayabaki Turaga na Kalou ni veiqaravi. O Turaga na Kalou, ena sega ni kauta laivi Turaga na nomuni wanonova matua tu, na nomuni taba ni were ko sa vakayacori kina na lomamuni. Me rawa tiko ga Turaga na Kalou ni vakabulai tiko kina na cakacaka ni lotu i Jisu, ka sa toso vakaukauwa tiko e Viti, e vuravura talega na ivakataotioti ni gauna oqo. Sa cabora tale vei kemuni Turaga na lotu church na Anglican Turaga, nodratou bula. O Turaga na Kalou, na kena veiliutaki na taba ni were, ni yaraqele na mataivalu. O ni sa kaciva, o ni vakaduria tiko Turaga na taba ni were ni veiqaravi ya. Vakatalega kina na lotu Kavitu. Sega ni guilecavi Turaga na Katolika Turaga na Kalou na ekelesia na mataka nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni gu, na yalo ni toso. Veitabayabaki Turaga na Kalou na sa oti yani, yacova tiko mai na gauna nikua. Sa mai tubu na lotu i Jisu, sa tete, sa bote yani, sa cila yani na veiyasai Viti. E sa na 14 na matanitu e tolu vanua. Tamaqu, sa vakavinavinaka vakalevu Turaga ni lotu i Jisu ena toso tiko ga. Lotu i Jisu Turaga na Kalou ena tubu tiko ga. Na lotu i Jisu Turaga na Kalou na vakayaco ka tiko ga. Me vaka na inaki ni Yalomuni ko ni sa sovaraka oti tu kina Turaga. O liwa tiko na kena cagi ni veisau. Liwa tiko na cagi ni Yalo Tabu Turaga na Kalou. Sa vakavurea tiko Turaga na Kalou na yalo ni karamaca, na yalo ni via gunu, na yalo ni via kania na ivalavala dodonu Turaga na Kalou. Ena vakavakamautaki ga na loma ni bai ni Kalou Turaga na Kalou, baleta sa koto tiko kina nomuni serau, nomuni ukuuku, nomuni tiniara. O Turaga, nomuni matanakilagi ena mataka ni siga edai. Turaga, au sega ni guilecavi ira na veitacini Turaga na Kalou, taba ni were. O na Penitiko Turaga na Kalou, na AOG, Reverend Mosese Cakau Turaga. Nodratou bula Turaga na Kalou, kei na mataivalu, yaraqele Turaga na Kalou, ni veiqaravi, valenivolavola liu. O Turaga na Kalou mai Kalivari. Kauta sobu Turaga na Kalou, vanua sa duri kina na veivalelotu lalai ena veiyasai Viti, na veitaoni, taudaku tale ni koro lelevu ena mataka nikua. Turaga na Kalou, sa masulaka vei kemuni Turaga na Kalou, CMF, Reverend Kurulo, vakatalega kina na mataivalu veiqaravi, vakaitalatala qase, na italatala, veiwasewase, na veivalelotu. Au sa cabora ki vei kemuni. O na All Nation Turaga na Kalou, Reverend Ratabacaca, na Lailek, na kena valenivolavola liu Turaga. Vakadrodrosu mai yani Turaga na Kalou na kena vanua e veisemati kina Turaga na Kalou na veitalatala, na veitalatala qase, na veiwasewase, na veitabacakacaka, kei na veivalelotu lalai eso ni veiqaravi, na veimatasiga lalai eso. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni ena mataka talei ni siga edai Turaga. O na kena veiyanuyanu, na kena veibaravi, na kena veitokaitua, na kena veidalana. O sirova na kena veiqakilo Turaga. Na vanua cava Turaga na Kalou e yacova ena biau livaliva Turaga na Kalou ni veinanumi. Baleta ko lomalagi e sega vakadua Turaga na Kalou ni weletaka. O lomalagi e sega vakadua Turaga na Kalou, o Turaga, ni biuta me tu vakatikitiki se me dua me guilecavi na cakacaka ni lomamuni Turaga. Ni ra sa mai soli bula, ra vota mate tu na cakacaka ni Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Kei na veitabana tale ni Penitiko lalai eso. O ratou na Apostle Fellowship International, o ratou na Apostle Gospel Outreach Fellowship International Turaga na Kalou, na Salvation Army Turaga na Kalou, na Faith Clinic Ministry Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, kei na veitabana tale eso Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni Turaga na Kalou. O dredre tiko na veicavuyaca Turaga na Kalou. Ia keimami vakabauta Turaga na Kalou ni ko lomalagi, o e matata, e makare tu Turaga na Kalou na nomuni wanonova matua Turaga na Kalou, na veitaba ni were lelevu lalai Turaga. Baleta ni kaya tiko Turaga na Kalou, era volavola ira na kena dau me bulabula mai na were ni Kalou Turaga. Keimami sa vakanuinui, keimami sa cabu masu ena vakabauta ni na bulabula tiko ga na were ni Kalou. Na kena veiqaravi Turaga, na kena bula kei na kena mate e vakatau tu ga vei keimami. Na neimami lomani kemuni ga vakavinaka, neimami lomani kemuni ga vakalevu Turaga, ena qai tubu ka kadre, ena bote ka cila Turaga, ena vuavuai ka na bula levu sara mai. Me vaka ga na inaki Turaga na Kalou ni nomuni lotu ena bula ga ena mataka ni siga ni. Tamaqu, sa vakavinavinaka vakalevu Turaga. So na vanua Turaga na dredre ni veiqaravi e sotavi. So na vanua Turaga na Kalou e vakilai kina Turaga na drekidrekita, na drekea. So na vanua vakilai Turaga na Kalou na ka e saqati ena vuravura vakayalo Turaga na Kalou. Cagi toka vuki na bogi walu Turaga na Kalou. Na cagi leca eso dau vuka mai, a dau tubu mai Turaga na Kalou. Me kua ga ni kauta laivi Turaga na Kalou me bula ni lomani kemuni, ni biuta kina mate o lai keimami. Keimami sa dau vakasaqarai kemuni matua Turaga. O Turaga dredre ena tubu ga mai na vuravura oqo. Na ua taletale Turaga, veicevacevani mai vaka Turaga na Kalou. O na taqa ni veva Turaga na Kalou, kei na veiua lagani eso. Turaga ni vukei keimami Turaga na Kalou. O me vakawakana Turaga na Kalou. O na neimami bula Turaga na nomuni vosa me keimami qai toso tu. Ni keimami sa vakabauti kemuni Turaga. O vakadamurimuria tu ga na mawe ni yavamuni Turaga. Ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Na bula ni vakabauta Turaga na Kalou. Me keimami na toso vata Turaga na Kalou. E dua na tai me keimami na toso vata kina Turaga na Kalou. Na bula ni kacivaka tiko ga na nomuni itukutuku Turaga. O na bula ni veilomani, cula vata na lewai keimami. O laki na duidui Turaga na Kalou. Tababalai sobu Turaga na Kalou na veika sega ni vaka na lomamuni. Ena mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Na meca tale ga ni nomuni lotu sa tubu mai daidai. Na veivakacalai kei na parofita vakailasu eso Turaga. Basika mai Turaga na Kalou me ra via tukunikataka mai na ka era kilai tani kina. Sa dina sara na vosa ni vola sa matata tiko ga Turaga na Kalou. Ni yaco mai na gauna ni veivakatovolei eso. E vaqo na kena irairai. Yaco mai na gauna ni veivakacalai eso. Yaco mai na gauna ni veiparofita vakailasu eso. Ia Turaga me kakua vakadua ni keimami kuitaki vakarawarawa. Me kakua ni keimami yalowai, me kakua ni keimami lialia. Me keimami duri dei, me matata na sema. Na yavu tu ni vakabauti kemuni Turaga. Ia me vaka na dina nomuni vosa ko ni kaya. Sa sega tale dua na yavu tani sa vakayavutaki kina Turaga. Ia na vatu ka sa cata na matai ni vale. Sa yaco me ivakadei ni tutu ni vale. Na yaca i Jisu Turaga. E vukei keimami, keimami na toso tiko ga vakaukauwa ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na bula ni muri kemuni kei na cakacakataka ni lomamuni Turaga ni ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga na Kalou ni vakavuderi, na vakatuburi Turaga na Kalou, baleta sa tubu mai Viti nidai. Na cakacaka ni basulawa, na cakacaka Turaga na Kalou ni kucu kei na ivalavala, vakayaco itovo kaukauwa Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou na veika Turaga na Kalou, ni mate veivakamatenitaki Turaga, sa sega ni caka rawa sa tu Turaga. Tamata sa cumu aqara Turaga na vakasaqarai ni wali ni leqa Turaga. O Turaga na Kalou me keimami kakua ni vakacalakataka na loma ni bai ni lotu Turaga na Kalou. Me keimami vakatakilakila bula. Me keimami sa masi matuituina. Me keimami sa cina caucaudre Turaga. Rarama yani Turaga. Me keimami vakatakila ni vakacegu se na wali ni leqa na kena sotavi e tiko sara ga. Ena ni sa tiko ga ko Jisu ena mataka talei ni siga nidai. Solia vei keimami na kena yalo. Solia vei keimami na yalo ni doudou, na yalo ni bolebole, na yalo ni qaqa. Me keimami curu mai na dredre, curu mai vuravura yani. Ni ko ni sa ukucavati keimami, vakasulumi keimami ena isulu ni veiqaravi. Na lokomi, na yalomalua, na yalomalumalumu. Rawa kina Turaga na Kalou ni vakadavori na Koliaci tu e matai keimami. Ni ko ni sa vukei keimami kina na neimami Kalou ena mataka talei ni siga nidai. Me donu ka dina vei keimami na vosa ko ni kaya vei Josafati na tui Turaga. O Turaga na Kalou ni sa sega ni nona na ivalu. Na ivalu sa nomuni, na qaqa e neimami Turaga. Ni keimami kila ko ni sa valu na vukei keimami. Duru bukawaqa na loma ni bogi buto. O duru oya na loma ni siga levu tutu Turaga. Ena kubu kece ga na meca Turaga. Ke sa neimami toka ko Jiova, o cei me na qai keimami meca? Ke sa tuvati keimami ko Jiova, o cei me na qai tu saqati keimami? Sa vu ni neimami rarama, vu ni neimami kaukauwa ko Jiova. O cei me keimami rerevaka? A vu ni neimami dina ko Jiova Turaga, me keimami taqaya ena vuku i cei? Vinaka vakalevu Turaga. Ni vaka sa bula ko Jiova, sa bula vaka kina nomuni lotu, sa bula vaka kina na lomamuni. E caka tiko ga na lomamuni e Viti kei vuravura ena ivakataotioti ni gauna oqo. Oqo na masu sa cabo ena vakanuinui kei na vakabauta. O Turaga na Kalou, ni keimami vakila ko ni sa tiko vata kei keimami. Vukea na nomuni lotu Turaga, vukea na taba ni were duidui Turaga. Kakua vakadua na guce, kakua vakadua, o Turaga, na suka i muri, me keimami kila ni o kemuni dua na siga Turaga na Kalou, o ni na vota sara ga me vaka sara na ivotavota Turaga na Kalou ni sore ni kau ka teiteivaki. O Turaga na Kalou, me keimami na saumi vaka kina ena cakacaka ni vakabauta ko ni sa veikacivi kina na ivakataotioti ni gauna. Oqo na neimami masu. De me cabo na dela cecere ni vakabauti kemuni. Cabo na vakanuinui kei na vakabauta. Sega tale dua na yaca keitou masuta. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakabula vei keda vakaitalia ni vakadua ena mataka ni siga nidai, ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni beka na qai sema tiko mai, kemuni beka ni qai sarava tiko na text se na aua ni masu oqo, sa vakabula vei keda vakaitalia yani. Dola tale tu ga vei keda na text ena gauna oqo, vaka tale ga kina na qiri. Nanuma tiko na naba ni talevoni na 3317199. 3317199. Rawa ni o qiri tu mai kina na mataka nikua. Kevaka o qiri tale mai na Vodafone na 9274877. Vaka tale ga kina na Digicel na 7243909. Ia na vuku ni dua na aua oqo na 3317199, sa dola tu vei keda na qiri na mataka nikua. Au vakabauta, dabe na vakabauta, dabe na vakadinata, vakararavitaka na bula vua na Kalou ena mataka ni siga nidai, ni o koya e rawa ni veisotavi, e rawa sara tale ga ni sauma na iwali ni leqa ena mataka nikua. Talatala Qase John, dua na text sa toka na oqo na mataka nikua. Na bula nei Sainimili. Dua na marama oqo, Sainimili e bula ni tauvimate. Na tauvimate e voci koya voli, vaka tale ga kina na nona vuvale kei na leqa vakailavo e mai sotava tiko, e. Kena imatai ya, na kena ikarua o Egi. Egi na nona bula vakayalo, vaka tale ga kina na nona leqataka tiko na veiqaravi ena loma ni vuvale. Masulaki mada ga e rau na text ya. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara na nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu ni o kemuni Tamaqu, e sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Na text sa mai wiliki e matamuni na mataka vinaka ni siga nikua, na bula nei Sainimili, na nona tauvimate Tamaqu, na veigagadre vakailavo e sa kerea mai kina na nomuni vada. Mataka vinaka ni siga nikua Turaga, ni text donu mai baleta ni text tiko vei kemuni. Tou sa dulaka cake yani vei kemuni na kerekere e rua oqo. Vata ga kina na bula nei Egi, nona gadreva tu nona bula vakayalo Turaga me bau laveti cake. Sa na mataka vinaka ni siga nikua. Na vanua cava ga rau dui vakarogo mai kina, se rau sema mai kina, rau text mai kina. Na text ni vakabauta, na text ni vakanuinui Turaga, ni kalougata duadua ga na tamata e vakararavi kemuni Jiova, ka sa nuitaki kemuni duadua ga ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, sa masulaka na nodrau bula, sotavi rau na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Me vaka sara ga na nodrau gagadre, rau nakita Tamaqu na mataka vinaka nikua, au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu, nomuni na vakabulai Sainimili mai na vo ni mate kece ga vakayago oya. Turaga Jisu, ni na sotava tale ga na gagadre ni bula vakailavo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula nei Egi na noqu Kalou, nona gadreva Turaga na bula vakayalo. Au sega ni kila na noqu Kalou, na ka ga keitou kila na noqu Kalou, na neitou Kalou ena vakacoka na bula nei Egi. Ena sotavi koya vakayago, vakayalo sara, vakabibi na mataka vinaka ni siga nikua. Ni na kauti koya tale ga ki na dua na vanua Turaga me qaravi kemuni kina vakavinaka. Me vaka sara ga na dina ga ni nomuni vosa ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, sa ciqoma na isau ni masu. Noqu Kalou, sa masulaka kina nodrau bula na vada oqo. Sa sotavi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Io. Bula vinaka. Mai Nau. Io, au kerekere, rawa ni masulaki mada na koronivuli RKS, e? Donu. Na dredre era sotava tiko qo na gone, era protest-taka tiko na principal. E lasutaki tiko ni tukuni na AP, na principal. E sa rui tovo ca. Sa na kauta mai dua na dredre vei ira na gone na qaravi vuli. Keimami na itubutubu. Qo ra tavuli nikua, ra tavuli ni mataka. Baleta tiko na nona ivakarau. Na vakarau buka a protest kina na gone. Baleta na nona sa rui strict. Kerei ko ratou na ministry me ratou cakava vakadodonu ratou itavi. Me sa vagalalataki na principal qo. Baleta ni vavuna na nodra sa dredre ra sotava. Keimami sa dra kai na masu kei na tagi na itubutubu. Me veisautaki na principal. Me lasutaki tiko. Sa donu, vinaka vakalevu sara na mataka nikua. Talaqase Manasa, ni masulaki mada ga me takoso na Kalou, me veivakarautaki, me solia na vuku, na yalomatua ena loma ni veiqaravi. Ke dua na ka da gadreva vata na gauna oqo, na Kalou ga me takoso, me rawa ni solia na vuku, na yalomatua, beta na Kalou ga ni wali leqa ena mataka nikua. Talaqase Manasa. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na gagadre e qiritaki tiko mai na mataka vinaka nikua. Koronivuli Turaga Jisu Ratu Kadavulevu na Kalou, na mataka vinaka nikua Turaga. Me yaco ga na nomuni lewa dodonu savasava na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Sa masu na Kalou Turaga ni tara na mata ni yalodra na Kalou. Na qasenivuli taucoko na Kalou, vei ira na gonevuli, vei ira na itubutubu Turaga Jisu, vei ira tale ga Turaga na old scholars na Kalou. Masulaka na nodra bula Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Se vakacava Turaga na vakavakadewa, Turaga era vakavakadewa kina. Keimami nuitaki kemuni na Kalou, otioti ni vakatulewa e nomuni na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Ni qai veivuke Turaga na loma ni koronivuli Ratu Kadavulevu, ena mataka vinaka nikua, ceburaka laivi Turaga na veika e sega ni vakalou, Turaga Jisu, vinaka vakalevu Turaga ni na basika Turaga na dina, Turaga na dina, Turaga ni keimami kila na ka dina, na ka dina ga Turaga na veisereki Turaga, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na yalomatua, vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na vakatulewa vinaka, vakatulewa e matau na Kalou, ena soli Turaga Jisu vua na koronivuli Turaga me Ratu Kadavulevu Turaga, na veika ko ni na biuta Turaga Jisu vua na minisita Turaga ni vuli, Turaga ira na kena veiliutaki, ira kece Turaga na veitabana na Kalou, sa masu na Kalou, me yaco tiko ga na nomuni lewa dodonu savasava na Kalou ena mataka vinaka nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu, keimami sa ciqoma tiko na isau ni masu na vakabauta, Jisu ga neimami isoro vakabula, dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talaqase John, e dua na text e toka oqo, o, bula nei Temalesi. Temalesi na nona gadreva me vakaukauwataki na nona bula vakayalo kei na nona lomana na nona Kalou, e. Ya na kena imatai. Vakatalega kina o Joeli e gadreva me masulaki na nona nei ena vuku ni tauvimate. Masulaki mada ga e rua na text. Tamaqu, sa masulaka yani vei kemuni na rua tale na text sa tu qo e matamuni. Na bula nei Joeli na mataka vinaka ni siga nikua, na veika e lako curuma ena mataka vinaka ni siga edaidai, Tamaqu, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Io. Na tavata ni veiqaravi qo, Tamaqu, e vakatokai tiko na miracles do happen. Baleta o kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Io. Na text e rua oqo, Turaga, sa wiliki e matamuni, O kemuni ga na Kalou ni na sotava sara ga. Me vaka na gagadre sa lako mai na mataka vinaka nikua, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, na kaukauwa ni nomuni vosa. Ena mataka vinaka ni siga nikua, Tamaqu, sa vakavinavinakataka ni sa sotavi na nodrau bula na nomuni tamata. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, yaco na veisereki, na bula vakayalo, oti na noqu Kalou na veinuiqawaqawa eso ni draki ni bula. Lako curuma tu na tamata. Ena mataka vinaka ni siga nikua, ni sa veisotavi kina na neitou Kalou. Masu ena vakavinavinaka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello. Mai, ni vosa mai na wekaqu. Ni sa bula saka. Ni bula, ni bula. Au kerea saka tiko. Masulaki saka na mataka nikua na noqu veitalanoa. Au kerea saka me veimasulaki na noqu kisi ni Workers Compensation Fund. Emeni. Sa donu ko. Masulaki na noqu veitalanoa. Io. Na Law Chambers, na Ministry ni Labour vakacina vei au. Sa donu. Tou loya na Labour Ministry ni koya na macawa oqo. Au kerea saka na favour ni Kalou me lako vua saka na noqu kerekere. Na vakalevu, ni ciqoma sara na vakabauta na wekaqu. Jiova, keitou sa masulaka na kisi e qiritaki mai qo. Turaga, sa vakabalavu beka, sa vakadede na nodra waraka tu. Baleta Turaga na Kalou na kisi ni compensation. Au sega ni kila Turaga na Kalou a cava mai tao, a cava vakavuna na leqa, se cava vakavuna na medre, se na vereverea ni veitalanoa Turaga. Sega ni basika kina na dina, na dodonu vata kei na matata. Ni vakasaqara tiko Turaga na Kalou me sotavi na nona gagadre. Ia, keitou yalo vakacegu, keitou nuinui ni bula tiko e dua na Kalou, o koya e kila na ka kece ga. Na ka vuni, na ka lo. Kemuni Turaga na Kalou ni kila, ni na curuma Turaga na Kalou na vanua mai cavuka tiko na veitalanoa. Kemuni na semata. Na vanua Turaga na Kalou sega ni matata kina, kemuni na vakamatatataka Turaga. Baleta e kaya na dina ni vosa, kemuni na sala, gone sega kina ni dua na sala. Kemuni na katuba, gone tasogo taucoko kina na katuba. Turaga, keitou sa lako yani ki vei kemuni Turaga. Baleta tiko na kisi ni koya na luvemuni e qiritaka tiko mai na mataka nikua Turaga. Na vanua kece mai wele tiko se mai medra tiko kina se mai cegu tiko kina Turaga na veitalanoa oqo, Tamaqu, au sa masu. Vakatabayabaki beka, se vakavula, o se vakamacawa. Na ka ga keitou kila, kemuni ni rawata na ka kece ga. Ni curuma na system, ni curuma na process taucoko. O Turaga na idabedabe, na teveli, na laptop, na desktop, na process, na system taucoko e qaravi kina Tamaqu, au sa masu. Vei iratou na kena vakailesilesi, vua na kena tabana ni veiqaravi kina, au sa masu na noqu Kalou Turaga. O Turaga ni vakatu vakaduataki na ka dodonu me vakatu vakaduataki. O ni tosoya na ka dodonu me toso. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, keitou via raica na ligamuni ni takoso. Ligamuni matau sa dau dina, se bera vakadua. O se bau vakacalakataka, se bera vakadua. Ni se bau sega, o ni sotavi kina na bula. Ena mataka nikua. Turaga ni qai veivuke Turaga. Tara Turaga na Kalou na bula. Sotavi na vakacegu, sotavi tu na gagadre, ko na Turaga na luvemuni oqo Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Nodratou bula e vakailesilesi kei na kena veiqaravi. Au masu Turaga na Kalou. Nikua Turaga na Kalou, na favour ni Kalou Turaga na Kalou. Ni qai vagolea lesu. Ni qai vagolea vua na Turaga oqo. Baleta nona vakabauta, nona vakanuinui. Sala vata kei na vakararavi. Sa lako ga yani ki vei kemuni. Ena mataka nikua Turaga. Me na qai tukuni yalotaka. Me na qai vakatakila. Me na qai wasea Turaga. Ni ko Jisu dina ga na iwali leqa. Ena mataka talei ni siga. Au sa masulaka. Sara na ilumu Turaga ni katuba tadola. Vakayaco ka cakacaka mana. Drodro na kena ilumu Turaga. O me sotavi nona gagadre. Ena mataka nikua. Na neitou masu. Cabo na vakanuinui kei na vakabauta. Vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala qase. Ni bula. Au via kerea ga ke rawa ni masulaki ga na application ni work visa ni noqu cauravou. Sa donu. Emeni. Na vakalevu, talatala qase Manasa. Jiova, vinaka vakalevu na bula na nomuni vada Turaga e qiri tiko mai na mataka vinaka nikua. Ni vakabauta Turaga ni dua na Kalou dau cakacaka mana. Na vanua sa cava kina na neimami kaukauwa vakatamata, na vanua ya na Kalou ko ni qai dau tekivu kina na Kalou na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nona working visa na Kalou Turaga na luvena na cauravou Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni kemuni na vakayaco ka, kemuni Turaga na Kalou veivakurabuitaki. Na vei processes kece Turaga na muria Turaga, au sa masu na Kalou ena mataka vinaka nikua ni kemuni na doladolava na katuba, baleta o kemuni Turaga na katuba Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua na veiyalo kece veivakatatao, tagutuva, vauca, vesuka, cudruva, talaraka, basuraka ena kaukauwa mana yaca i Jisu me na vakamalumalumutaki na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni favor na Kalou Turaga na application. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga Jisu na vakayaco ka, vinaka vakalevu Turaga Jisu na green light Turaga Jisu e soli Turaga Jisu. O na bula na nomuni cauravou Turaga ni rau vakararavitaka na nodrau gagadre vei kemuni na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, oqo na neimami qaqa ni masu, keimami sa ciqoma na isau ni masu na vakabauta Jisu na neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai Nau. Sa rauti kerea ga me masulaki noqu nau, a tavuki na yavana, qai sa sega ni rawa ni lako tiko qo ka sa vaqo ka na siga. Sa donu. Ni ciqoma sara na vakabauta na so ni masu nau, tale qase John. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu sara na qiri ni vakabauta. Qiri tiko mai kina nomuni vada Turaga me baleta na marama na tinana. Vanua cava eratou qiri mai kina Tamaqu, keitou sa masu ena studio oqo na mataka vinaka nikua, ki na loma ni vale, na vanua e dabe tiko kina se davo tiko nau na mataka vinaka ni siga nikua. Mai na buradelana cavara sobu ki na qeteqete ni yavana. Na yava e vuce tiko na mataka vinaka ni siga nikua Turaga, au sa masu na dra me toso. Noqu Kalou, oti vakadua ruru na vuce ni yava Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki vei nau Turaga, ni na oti na vuce ni yava Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, kei na kaukauwa ni nomuni vosa, ena mataka vinaka ni siga nikua. Tagutuvi laivi na vosa minimini kei na vosa muri taucoko. Kaukauwa ni yacamuni Jisu na neitou iVakabula. Emeni. Tale qase Manasa, dua na text e tu qo, o Mere, na gagadre ni bula vakailavo vata kei na nona sosomi na bili, vaka e bera tiko na sosomi. Vata na kena ikarua, o Tevita, na nona bula vagonevuli, me veisotavi na Kalou, e. Masulaki mada ga e rua na text. Jiova, vinaka vakalevu Turaga na rua na text e wiliki vei keimami Turaga na mataka vinaka nikua, kemuni rogoca na Kalou Turaga na bula nei Mere, vakatalega kina na bula nei Tevita na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na gagadre vakailavo Turaga Jisu, na sosomi Turaga ni bili, Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na vakayaco ka, kemuni Turaga na cakacaka mana na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na katuba kemuni dolava na sega ni rawa ni dua na tamata ena sogota na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na veisotavi Turaga vua na bula nei Mere na Kalou na mataka vinaka nikua. Na dredre vakailavo e lako curuma tiko Turaga. Nomuni na siliva, nomuni na koula Turaga. Nona vakabauti kemuni Turaga, o ni na veisaumi kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula talega nei Te na Kalou na mataka vinaka nikua, nona sasaga vakavuli Turaga. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua, na kila ka, na vakasama sa mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, nona sasaga tiko Turaga na tertiary, se na vanua cava ga Turaga sasaga tiko na vakavuli Turaga, na nomuni cauravou, sa masu na Kalou. Nomuni favour Turaga Jisu, na vuku Turaga me sovaraki vua Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na nomuni vakayaco ka na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni rogo masu. Keimami sa ciqoma tiko na vakabauta, Jisu ga neimami isoro vakabula, dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Mai. Mai, keitou sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai. Ni bula vinaka. Io, dou bula re na wekaqu mai Suva. Ni bula, ni bula mai Labasa. Io, qo na qase Labasa. Donu. Kerei saka tiko na turaga ni talatala na mosi ni duruqu, sa malumu mai, au sa vakavinavinaka tiko kina. Sa vakavinavinaka tiko kina ni sa malumu sobu mai na leqa e yacova tiko na bibiqu. Emeni. Na nomudou veimasulaki, vakavinavinaka tiko kina. E dua tale na kerekere tiko qo. Au kerea mo dou masulaka mada na makubuqu, form 3. Emeni. Sa vica na macawa qo sega ni via vuli tu. E vaka ni tiko beka na meca vua na makubuqu, ko sa form 3, qai sa bese tu ni vuli. Na yacana o Joti Vakavaletabua. Emeni. E Labasa. Vinaka vakalevu sara na nomudou cakacaka. Sa donu, vinaka vakalevu sara. Turaga. Naka, tale qase John. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu sara na qiri mai Labasa na mataka vinaka nikua. Taumada keitou vakavinavinakataka na nona bula na nomuni tamata ena vuku ni nona dau qiri vakawasoma, Turaga, ni vakabauti kemuni. Ko ni sa cakacaka mana kina ki na nona bula, sa vakabulai na nomuni tamata ena mataka vinaka ni siga nikua, ka sa vakavinavinakataki ga kina na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na gagadre sa salakaya vata mai ki na nona qiri nikua, ni gadreva me masulaki tale ga na makubuna o Joti Vakawaletabua Turaga. Fomu 3 tiko Tamaqu, e kaya tiko na nomuni tamata ni sa sega tiko ni veivuli. Keitou sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu, na kaukauwa ni nomuni vosa. Turaga, keitou sa tagutuva na cakacaka ni veimurimuri. E yalo velavela kece ga e vesuka tiko na nona bula na cauravou lalai oqo o Joti. Me biuta na nona bula vakatikitiki laivi na gauna sara ga oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na yalo ni qase, na yalo ni gone Turaga, e kaya vei keimami na nomuni vosa, e nomuni taucoko na Kalou. Keitou sa masu nikua, keitou kaciva na yalo i Joti Turaga me suka lesu mai ki na nona matavuvale Turaga, me soli vua na vuku, na yalomatua Turaga. Kauta laivi Turaga mai vua na noqu Kalou na bula ni veimurimuri. Vosa minimini na vosa muri, tagutuvi laivi taucoko ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca neitou masu. Keitou sa duavata kei na qase oqo Turaga mai Labasa, me keitou vakavinavinakataki kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou masu ena vukumuni duadua ga Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Manasa, dua na text toka qo, o Osea na nona vuli e FNU me veisotavi na Kalou. Vaka tale ga kina o Nasoni me masulaki na nona matavuvale, na dua beka na dredre e lako curumi tiko ena siga levu qo. Kena ikatolu, tou tara mada ga dua na qiri qo. Ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Mai Nau. Qo vinaka na ka ni miracles do happen. Koya, io, koya sara qo. Sa, o yau kerekere. Mai. Au kere veimasulaki. Au, okay. Mai, ni vosa ga mai, ni kua ni vakarorogo va na TV, ni kua ni sarava na TV, kemuni ni talaucaka ga mai nomuni kerekere. Kerekere, kere ni ratou masulaki na noqu veitinani. Me ratou vakarau lai veilewai tiko na siga Vukelulu baleta ni vata kei nodratou ta. Emeni. Io. Kemuni ni vosa ga mai. Io, na veilewai ni maintenance. O tamadratou sa biuti ratou tu e yabaki dua qo. Sa lai vakawati tale tu. Ratou sa tu ga vakaveitinani. Qai maintenance taki koya o watina. Emeni. Au kerea gona me ratou lako yani na veitinani siga Vukelulu, me sotavi ratou tamadratou, me bau kauwaitaki ratou tu mai. Na veigauna kece ga caka na veilewai, sega vakadua ni bau solia o koya dua na ilavo, se me kauwaitaki rau mai na gone. Ia o tagane sa lai vakawati tale tiko, sa lai vakamautaka tale dua na yalewa vakamatanitu, ia o rau a vakamau tu mada ga vakalotu, rau vakamau ena lotu Katolika. Sa dina. Siga Vukelulu qo me rau sa na vakamau kina, tukuna vei koya turaga ni lewe macawa sa oti, me na solia e dua na iwase ni ilavo. Au sa kerekere sara ga na nomudou veimasulaki, me rawa ni caka vakadodonu na veika kece e cakava tiko kei na levu. Sa donu. Vinaka vakalevu Nau, dabe na vakabauta, ena mata ni ga vua na Kalou, baleta o koya na iwali ni leqa. Vei kemuni tale ga na Nau, kemuni sotava tiko na mataqali leqa vaka tale ga ya. Ni kisi vata se kalasi vata, rogoca, sega ni dua na ka e dredre vua na Turaga. Vanua iko dabe iko vakarorogo mai kina, sega beka na data, sega na credit, ciqoma sara na veivakabauta ni Kalou, ni na veisotavi ena mataka nikua. Tale ga se Manasa. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake yani vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na qiri e ciqomi tiko Turaga mai na bula nei Nau. Baleta tiko Turaga Jisu na kavoro ni matavuvale Turaga. Au sa masulaka na Kalou Turaga na bula na liuliu ni matavuvale Turaga ni sa biuta tu Turaga na nona veitinani Turaga. Au sa tagutuva Turaga na veiyalo cala kece Turaga, na yalo ni lasa i tuba Turaga. Na yalo Turaga ni veivakalolomataki na Kalou Turaga Jisu, na yalo Turaga ni kocokoco. Au sa tagutuva, au talaraka, au basuraka na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me na vakamalumalumutaki na Kalou Turaga na veilewai na vakayacori tiko na siga Vukelulu oqo. Keimami sa laveta vei kemuni Turaga ni qai vakayaco ka Turaga Jisu. Solia Turaga vua na yalona Turaga Jisu, na yalo ni kauwai Turaga, me kauwaitaka na nodratou bula na veitinani, kauwaitaka Turaga na bula Turaga rau na luvena na Kalou ena mataka vinaka nikua. Ni vakayaco ka Tamaqu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu kemuni raica na mosi, na tavutu, na tao Turaga. Na mavoa ni yalo na Kalou ena mataka vinaka nikua Turaga. Au sa masu na noqu Kalou. Ni qai vakayaco ka, ni takoso na noqu Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na rua tale ga na text Turaga, e wiliki tiko vei kemuni Turaga. Ena mataka vinaka nikua na bula nei Osea Turaga, FNU Turaga, na sasaga Turaga ni vakavuli. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Ni na rawata vakavinaka o Osea na nona vuli na Kalou. Ni vakararavitaka na nona bula vei kemuni Jiova. Ena mataka vinaka nikua. Na matavuvale tale ga nei Nasoni Turaga, dredre Turaga. Era kasakasa ni bula Turaga vakamatavuvale, sotavi tiko na noqu Kalou. Masu na noqu Kalou ni qai veivuke na mataka vinaka nikua. Ni takosova Turaga na nodrau bula. Vakaveiwatini Turaga Jisu, ni cula vata na yalodrau. Vakasucuma vei rau Turaga Jisu na yalo ni veilomani Turaga. Ena mataka vinaka nikua ni vakasuka lesu vei rau na kamikamica Turaga. Ni bula vakawati Turaga Jisu. Sa yali, sa vu duadua ga mai vei kemuni. Ena mataka vinaka nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu, keimami sa ciqoma Turaga na isau ni masu. Ena vakabauta Turaga na tolu Turaga Jisu na gagadre ciqomi tiko na mataka nikua. Masu kina tale dua na yaca keimami masuta ena yacamuni ga Jisu. Ka sa yaco na neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase John, na text e tarava. O Taniela nona vaqara cakacaka tiko, e kisi tale ga ni vaqara cakacaka sa levu sara tale tiko ga na gauna oqo, sega ni gauna rawarawa. Vaka tale ga kina dua tale oqo Jone, vaqara cakacaka tale ga, me veivakarautaki na Kalou kei na dredre e sotavi tiko na vuvale ena mataka nikua. Masulaki mada ga e rua na text ya. Tamaqu, sa masulaka na bula nei Taniela kei Jone ena mataka vinaka ni siga edaidai, ena vuku ni nodrau tax, nodrau vinakata me rau cakacaka na Kalou. O kemuni nomuni na lewa. Io. Kemuni lewa na ka kece ga. E kaya na vuku o Solomoni, na lomadra mada ga na tui e tu na liga i Jiova na vaka na so ni wai. Tamaqu, na mataka vinaka ni siga nikua keitou sa dulaka yani vei kemuni na kerekere rua oqo, na tax ruarua oqo. Na vanua rau sa biuta tu kina na nodrau application, Tamaqu, sa masulaka na tepeli ni veiliutaki na noqu Kalou ni na vakadinadinataka Turaga na siga levu vinaka nikua, ena kaukauwa ni yaca i Jisu ni na favour-taki na bula nei Taniela vata kei Jone. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, na cakacaka na vaqarai rau mai. Io. Turaga, se na vica na siga oqo Turaga me rau na prove-taka ga, vakadinadinataka ga Turaga ni bula dina tiko na Kalou ko e vakararamataki Viti, ko e bula tiko na siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca neitou masu. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Manasa, na text tale e tarava tu oqo, o Simeli na nona vuvale, vakatalega kina na vaqara cakacaka, e. Na kena ikarua o Ilaitia kei Tepola, masulaki tale ga na nodrau vuvale. Vaka e levu tiko na kisi ni leqa vakavuvale, na dredre vakavuvale, vakatalega kina na vaqara cakacaka. Vei kemuni na weka i keitou, kemuni sarasara tiko mai. E vaqara cakacaka tiko beka, leqa vakavuvale, rogoca na kena masu sa na vakarau caba oqo. Ciqoma sara ga na vakabauta. Kalou oqo sega ni se lekaleka na ligana me dodo me ni vakabulai, sega ni dudu na daligana. Nomu vakabauta na vanua e tu kina, au vakabauta iko na qai tukuni yalotaka ni Kalou e Kalou dau veisotavi, e dau veivakarautaki tale ga na mataka nikua. Talatala Qase Manasa. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na rua na text e wiliki vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua. Na bula nei Simeli, nona matavuvale kei na vaqara cakacaka Turaga. Vei ira tale ga Turaga Jisu era vakarorogo tiko mai, era sarasara tiko mai Turaga. Na vaqara cakacaka Turaga na mataka vinaka nikua Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na vakadeitaka na mata ni yalodra na Kalou na mataka vinaka nikua. Ni o kemuni Turaga na yacamuni Turaga veivakurabuitaki. O kemuni Turaga Jisu, e sega ni dua na ka Turaga e dredre e matamuni na Kalou na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei Ilaitia Turaga Jisu kei Tepola na Kalou na mataka vinaka nikua. Nodrau matavuvale Turaga, nodrau sasaga Turaga Jisu. Sa masulaka vei kemuni Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga, ni kemuni na vakayaco ka Turaga. Kemuni na doladolava na veikatuba Turaga Jisu. Na veikatuba e tasogo Turaga Jisu, au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni qai doladolava na Kalou, ni vakaraitaki kemuni Turaga, ni kemuni sega ni tamata mo ni dau vosa lasu, se luve ni tamata Turaga mo ni dau veisautaka na nomuni vakanananu na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vei ira Turaga Jisu sa ra na ciqoma na nodra cakacaka na mataka nikua. Ena masu ni vakabauta na Kalou na mataka vinaka nikua, sa masu na Kalou. Vinaka vakalevu na veisotavi, vinaka vakalevu na qiri era na ciqoma Turaga. Ena macawa oqo Turaga, vinaka vakalevu na email era na ciqoma Turaga. Na veika lelevu, veivakurabuitaki ko ni cakava Turaga, ni dua e vakaio Turaga me vakabauti kemuni na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, oqo na neimami qaqa ni masu, keimami sa ciqoma na sau ni masu na vakabauta. Jisu ga na neimami isoro vakabula, dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase John, dua na text e toqo, o Manoa, dua na kisi ni coqa. Manoa a coqa, sa qai vo tiko ga nona itilotilo. Sa qai vo sara tiko ga vakalailai me na vukataki i Niusiladi me na lai qaravi kina na cakacaka vakavuniwai. Kerea ni masulaki mada ga na text, e. Tamaqu, sa masulaka yani vei kemuni na bula nei Manoa, na vanua cava Turaga e vakarorogo mai kina, vanua cava e text mai kina. Keitou sa masulaka vata vei kemuni na noqu Kalou na nona kerekere. Ena vuku ni coqa kei na mavoa, nona itilotilo Tamaqu, kei na kena sagai me na gole yani valagi Turaga ena vuku ni veisele beka Turaga. Keitou sa masu ni o kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Nodra vuniwai na vuniwai kece ga. Na we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina, wili kina o Manoa. Ena siga levu vinaka edaidai. Tamaqu, sa masulaka mai na buradelana, cavaraka sobu ki na qeteqete ni yavana, na mavoa, na vanua taucoko Turaga, e mavoa tiko na noqu Kalou baleta na coqa oya. Au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu, nomuni na vakataucokotaka na bula nei Manoa, o ni na veivuke tale ga Tamaqu, ena vuku ni nona gagadre tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, sa vosataka yani na bula. Bula ko na Manoa, sereka o Manoa, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Emeni, emeni. Talatala Qase Kikau, o Rosi me masulaki nona bula ni vuvale. A vakatalega kina o Sera, saga tiko o koya na vakaukauwataki nona bula vakayalo. Vakatalega kina na leqa e sotavi tiko ena loma ni vuvale. Masulaki mada ga e rua na kisi ya. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni na rua Turaga na text e wiliki vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua, Rosi na nona matavuvale, vaka kina Turaga nona matavuvale. Vinaka vakalevu Jiova ni kemuni na vakayaco ka Turaga. Ena mataka vinaka nikua kemuni Turaga na vakaraitaki kemuni Turaga nodrau dui matavuvale Turaga. Na yara kasikasi ni bula Turaga sotavi Turaga, na tavutu na tao Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni ra vakaliuci kemuni Turaga ni dina nomuni vosa, Maciu 6:33. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na veika kece ga oqo Turaga. Vagolea na yalodra na Kalou kei na nomuni vosa na Kalou, baleta na iwali ni neimami leqa Turaga. Tu ga na nomuni vosa na Kalou. Kalou, na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni ra kauta donu mai Turaga. Turaga na nodra vakasaqara Turaga na iwali ni leqa na mataka vinaka nikua Turaga, MDH program Turaga. Vinaka vakalevu Jiova. Turaga nodrau matavuvale Turaga, o Rosi, o Sera na Kalou, ni kemuni na vakataucokotaka, kemuni na veisotavi, kemuni na vakayaco ka na Kalou. Vakaraitaki kemuni Turaga Jisu vei rau Turaga na mataka vinaka nikua. Masu sega tale dua na yaca keimami masuta ena yacamuni ga Jisu, ka sa yaco na neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase John, na text tale e tarava tiko qo. O Asinate, na nona bula vakayalo, vakatalega kina na leqa sotavi tiko na vuvale, leqa vakaveiwatini, tarava tale tiko ga mai na bula nei Iva Mere, nona vaqara cakacaka. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya. Tamaqu, sa masulaka yani vei kemuni na bula nei Asinate kei Iva Mere, ena vuku ni vaqara cakacaka kei na gagadre tale na noqu Kalou, nodra vakabauti kemuni. Turaga sa tao ko vuravura, Turaga sa sega tale ni dua na iwali ni leqa vinaka. Turaga na Maciu na wase 14, ni o ni vosa kina vei ira na tisaipeli, o ni qai kaya, na tikina 14, dou kauta mai vei au keke. Kaya na Joni wase 6, Turaga, me keimami qai lako tale vei cei? Sa tu ga vei kemuni Jisu na vosa ni bula tawamudu. E kaya na nomuni vosa na ka kece ga keimami na kerea. Ni keimami sa masu me keimami vakadinata ni na yacovi keimami, ena qai neimami. Na kaukauwa ni nomuni vosa ya Tamaqu sa masulaka kina na bula ni nodrau bula. Ena vuku ni text, e rau text mai kina na mataka vinaka nikua. Na bula vakayalo, kei na bula ni vakasaqaqara cakacaka na mataka vinaka nikua. Au sa masulaka na nodrau bula Turaga, na kaukauwa ni yacamuni Jisu kei na kaukauwa ni nomuni vosa. Nomuni na dolava na katuba vei rau. Vakadinadinataka ga vei rau ni o ni Kalou dau rogo masu, o ni dau cakacaka mana. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kei ira tale ga era vakarogo mai, era sega ni rawa ni qiri mai. Turaga, so era na sega ni rawa tale ga ni text mai. Au sa masu ena masu oqo Turaga, na kaukauwa ni yaca i Jisu ni na sotavi ira taucoko. Nomuni favour na Kalou, dolava vei ira na katuba, baleta o kemuni duadua ga na katuba. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na masu oqo Turaga. Sa masu tiko ga ni vakavinavinaka kei na vakabauta. Sa cavuti ena yacamuni Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Manasa, dua na gone yacana o Josefa, sa yabaki 8 qo. E sucu mai kei tinana, e malumalumu tiko ga mai, sega ni taubale rawa, sega ni lako vinaka tiko, rawa ni masulaki mada ga na bula i Josefa, e, na mataka nikua. Jiova, vinaka vakalevu Turaga Jisu na bula Turaga na nomuni isolisoli na Kalou, Josefa na Kalou na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni kemuni buli keimami na Kalou na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nona bula na Kalou, na bula nomuni cauravou Turaga. Sa masu na noqu Kalou Turaga na nave, na sui, na lewe, na dra na Kalou. Mai bura delana Turaga Jisu me cavaraka Turaga na qeteqete ni yavana nomuni cauravou. Turaga, kemuni Turaga na vakaotia na veika sa vo na vukuna Turaga. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, tagutuva na veiyalo kece Turaga ni vosa muri. Vosa minimini Turaga eso Turaga, na veicabocabo ni soro cala. Cabo na veidela ni yavu, sova kina na yaqona, cavuti kina na bula Turaga na cauravou oqo kei na nona matavuvale. Sa kaciva na nomuni buka waqa Jiova ni vakama. Vakarusa laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua sereka na bula Turaga, na bula nei Josefa. Ena mataka vinaka nikua Turaga, vinaka vakalevu na ilumu ni veivakabulai Turaga. Ena drodrovi koya Turaga na mataka vinaka nikua, keimami sa ciqoma Turaga na bula Turaga kei na nona gacagaca Turaga. Ena mataka vinaka nikua Turaga, na veinave Turaga, na veisui, na lewe, na dra na Kalou, sala ni dra lelevu, sala ni dra lalai. Sa drodrovi koya Turaga na bula. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu. Jisu ga neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. O, Talatala qase John, o Alipate, dua na mai Kalabu qo. Alipate na nona bula vakayalo kei na nona vuli, vakaitikotiko mai Kalabu. Vakatalega kina o Naomi, na nona bula talega vakayalo kei na nona vuvale. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu sara na nodrau bula nomuni tamata. Mai Kalabu na bula nei Alipate, sa masulaka vei kemuni na noqu Kalou. Mai Kalabu na mataka vinaka ni siga edaidai, nona gagadre Turaga baleta na bula vakayalo. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na nona bula Tamaqu. E tu na nona gagadre. Vakamatavuvale beka se cauravou. Turaga, ka ga keitou kila nikua na noqu Kalou, ni o kemuni na Kalou ni rawata na ka kece ga. Wili kina na bula nei Alipate, tu na nona gagadre, nona vakasaqaqara beka Turaga. Vana vakasaqara tiko beka e dua na vanua Turaga me na qaravi kemuni kina vakavinaka. Au sa masulaka na nona bula Turaga, ni ko ni na vakarautaka vua e dua na vanua donu Turaga. Me na biuta kina Turaga na veibula vakamakawa, bula vakavuravura kece ga. Me lako mai me qaravi kemuni vakayalo vakaidina. O ni kaya vua na marama ni Samaria, ni yalo na Kalou, ia o ira sa lotu vei kemuni, e dodonu me ra lotu vakayalo vakaidina. Tamaqu, au masulaka na bula nei Alipate kei na text tarava na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, e kisi tautauvata tiko ga na noqu Kalou. Nodrau vakasaqara tiko ga nodrau bula vakayalo na mataka vinaka ni siga edaidai. Me laveti cake ki na dua na tagede Turaga, me rau raici kemuni kina na Kalou. Tamaqu, ni qai sotava nodrau bula. Me vaka sara ga na nodrau nakita me rau text mai vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka tale ga vei kemuni Tamaqu, o ira kece era vakarogo tu mai, era sotava tale tu ga na kisi vata vakaoqo Turaga. Era lotu tiko Turaga, era sega ni yacova rawa tiko na ka era gadreva. Turaga, era lotu tiko ga vakataratara. Me ra kila Turaga na Kalou ni kaya o Joni, dua na siga ena oti mai o vuravura kei na kena lasa, kei na kena gagadre taucoko. Ia o koya ga sa cakava na ka o ni sa vinakata na Kalou, ena tudei tu ka sega ni mudu. Blesstaka na nodrau bula na nomuni tamata kei ira na vakarogo tiko mai na siga levu vinaka nikua, me ra sotavi taucoko mai vei kemuni. Masu ena vukumuni duadua ga Jisu na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Manasa, o Alipate, dua na text mai rara levu qo, Alipate, nona bula ni vuvale, vakatale ga kina o Verenaisi me masulaki na nona vuvale, ratou na gone vakatale ga kina na bula ni watina, e. Ni masulaki ga rua na text ya. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Turaga na bula Turaga ni Alipate na Kalou, me rara levu na Kalou, text tiko mai na mataka vinaka nikua. Vaka kina Turaga o Verenaisi na Kalou, na nodrau bula ni matavuvale Turaga na mataka vinaka nikua. Turaga kemuni wanonoa tu mai Turaga na matavuvale na mataka vinaka nikua. Kemuni kila Turaga na drakidrakita ni bula Turaga Jisu, lako curumi na loma ni matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni ra kauta donu mai Turaga Jisu na nodra leqa Turaga vei kemuni Jiova. Keitou mai kena waqawaqa wale ga Turaga me keitou laveta yani vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Jiova ni qai wanonoa Turaga na matavuvale Turaga ni Verenaisi. Ni qai wanonoa Turaga na matavuvale ni Alipate na Kalou. Ena mataka vinaka nikua Turaga na veigacagaca kece Turaga ni bula Turaga eratou dabe kina. Ena mataka vinaka nikua Turaga ni qai veisotavi na Kalou na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vakayaco ka Turaga na nodratou bula. Vinaka vakalevu na yalo ni veilomani Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua nodra bula Turaga ni veilomani cakacaka vata na Kalou na mataka vinaka nikua. Era na settaka Turaga na condition Turaga ni nomuni veiblesstaki na Kalou. Ena mataka nikua na bula ni rerevaki kemuni Turaga, na bula ni vakatudonutaki ira Turaga. Me yaco yani vei ira Turaga na vinaka na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga au sa tagutuva na veiyalo cala kece, yalo mai bulu, na yalo mai eli na Kalou. Vakabobulataka tiko na matavuvale rua oqo na Kalou. Tagutuva, au talaraka, au basuraka na kaukauwa mana. Yaca i Jisu na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Keimami sa ciqoma na isau ni masu na vakabauta. Jisu ga neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa mai toboki keda koso ko gauna ena aua ni masu oqo, keitou vakabauta ni ko ni sa tekivu ciqoma sara tiko ga na nomuni votavota ni veivakabulai ena aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai. Ni se bera ni keitou vakamoce tiko yani, au na tokaruataka tale, sa dola tiko e dua na rumu ni masu, biu vakatabakidua sara baleta na kena masulaki tiko na nomuni veikisi se veiulutaga eso o ni dau lako curuma tu ena veisiga. Ka oqo, na aua ni masu se na rumu ni masu mai na Moniti ki na siga Vakarauwai, mai na aua ni 7 na matailalai ki na 5 ena yakavi. Ka oqo na wekaqu, na kena naba sa biu tiko yani ena screen, kau na tokaruataka tale ena mataka oqo, na 3317199, na talevoni dabe, 3317199, ka vakatale ga kina na 3317198. Vakabauta ni sa na matata ya. Kei na talevoni veikauwaki na Vodafone, na 9274877, kei na Digicel na 7243909. Ka oqo na wekaqu, kua ni nanuma ni keitou sa na yaca ga kei na veiqaravi, na veiqaravi na veisiga taucoko, Moniti ki na Vakarauwai, mai na 7 na kaloko matailalai ki na 5 na yakavi. Ena ciqomi tiko ga na qiri, ke sa calata na gauna ni masu vaqo na 11 ki na 12, iko qiri tiko ga mai, text tiko ga mai na naba keitou sa biuta tiko kina ya ena siga levu ni siga edai. Au vakabauta ni sa koya vei keda na gauna vinaka oqo. Vakavinavinakataki na nomuni sema tiko mai. Nanuma na Kalou se bera vakadua ni se bera, na Kalou e tu vakarau sara tu ga me baleti keda ena aua vinaka oqo. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.